Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Berjumpa lagi kita pada subuh hari ini yang luar biasa. Sekarang jam menunjukkan jam 4 subuh. Jam 4 subuh waktu Malaysia. Masya Allah. Masya Allah, subhanallah. Nah, saudara, alhamdulillah. Semalam kita membahas topik sihir pocong super dahsyat, luar biasa, dan alhamdulillah mendapat perhatian topik yang kita bahas semalam. Subuh hari ini jam 4 subuh. Alhamdulillah saya sampaikan kepada saya punya anak-anak buah untuk persiapkan saya punya barang-barang, saya mau live. Saya cakap saya mau buat rekaman. Mau kongsi ilmu. Masya Allah. Jadi alhamdulillahirabbil alamin. Semalam kita buat live pada jam 1:30 subuh. Malam ni kita buat live pada jam 4 ya. Jam 4 subuh. Luar biasa. Kita kena semangat saudara. Kena semangat untuk memberikan ilmu-ilmu, memberikan informasi kepada saudara yang ada di luar sana. Seperti biasa, jangan lupa untuk subscribe, like, komen, dan kongsi sekiranya video ini bermanfaat. Alhamdulillah, syukur. Hari ini saya pakai baju jaket kah, sweater kah, apakah? Allah, masya Allah. The North Face. Semenjak Itali menang ni, saya sudah pandai cakap-cakap BI. Luar biasa. Saya sudah pandai cakap Inggris semenjak Itali menang. Masya Allah. Okeylah, lupakanlah pasal bola. Sebab saya pun tidak minat bola. Saya tidak minat dan saya tidak gemar bola. Masya Allah. Okey. Jadi, malam ni kita akan bahas lagi satu tajuk. Tajuk ini insya Allah seringkali kita bahas di live Facebook, seringkali kita post di Facebook berkenaan tentang topik ini. Jadi subuh hari ini kita akan bahas topik tersebut juga, tapi insya Allah secara terperinci. Okey, sekejap tapi padat. Okey, tajuk dia tentang sihir. Tajuk dia malam ni, subuh ni kita bahas tentang sihir. Kenapa aku disihir? Itu tajuknya pada malam hari ini. Nah, saudara, di zaman yang penuh moden ini, di zaman yang penuh dengan kemodenan, dengan IT, IT itu apa ya? Saya main sebutlah. Saya ada dengar lagu pasal pakar IT, ada lagu dulu lah, okey. Lagu dulu pakar IT ekonomi. saya pun lupa itu lagu, tapi lagu itu memang dulu popular di TV. Maksudnya kita ni di zaman sekarang ni, di zaman yang serba moden, di zaman yang penuh dengan teknologi yang canggih-canggih pun, sihir ini pun tidak ketinggalan modennya. Sihir ni pun tidak ketinggalan dia punya moden. Ada juga di zaman sekarang yang serba moden ni, 2021 ni, ada juga orang yang masih menggunakan perkhidmatan perdukunan, perkhidmatan perbomohan. Di zaman yang serba moden ni, yang serba orang cakap semua ilmu di ujung jari, pakai telefon buka Facebook, pakai telefon buka TikTok, pakai telefon buka WeChat, pakai telefon buka Telegram, pakai telefon buka Instagram. Di zaman yang begini moden ini pun ada juga masih orang yang menggunakan sihir-sihir ini untuk memuaskan hawa dan nafsu mereka semata-mata untuk melihat, untuk membalas dendam, untuk supaya mangsa-mangsa itu jatuh daripada mereka punya bisnis contohnya, dan mereka akan senang apabila melihat kesengsaraan orang lain. Jadi topik kita ni memang topik hot, topik yang begitu panas. Kebetulan juga saya pun perawat kampungan. Jadi
saya suka untuk berkongsi pengalaman saya buat rawatan. Saya pun belajar-belajar sama orang-orang di luar sana. Alhamdulillah. Jadi kita nih bercerita, berkongsi ilmu ini memang datangnya daripada guru-guru kita. Kita berkongsi atas kita punya pengalaman-pengalaman. Dan untuk pengetahuan makluman saudara, sihir-sihir ini memang wujud. Memang wujud. Dan dia bukannya cerita mitos. Sihir-sihir ini memang wujud, nyata. Memang ada. Dan dia bukannya cerita-cerita dongeng seperti di TV3, cerita-cerita dongeng. Ya, bukan. Ini betul-betul wujud. Karena apa? Sihir ini telah direkam, telah diabadikan di dalam Al-Quranul Karim. Di dalam surah Al-Baqarah ayat 102. Nah, nanti kita akan bahas itu surah. Oke, nanti kita akan bahas. Dalam panjang-panjang ayat itu, ayat yang paling bawah yang paling menunjukkan bahwasanya sihir ini tidak ada apa-apanya. Nah, nanti itu kita akan bahas. Dan sihir ini juga telah direkam oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah telah abadikan di dalam surah Falak. Nah, di dalam surah Falak. Falak itu bermaksud subuh. Falak itu bermaksud subuh. Sekiranya kita amati, kita baca, kita fahami, kita tadabur Al-Qur'an itu di surah Al-Falak itu, tentu kita akan jumpa maksud daripada subuh itu, apa dia punya pengertian. Nah, disitulah kita akan paham tentang apa itu surah Al-Falak. Ternyata surah Al-Falak ini menceritakan tentang sihir. Nah, di ayat surah Al-Baqarah ayat 102 itu, di ayatnya bermula wattaba'u, di ayat yang terakhir wa ma hum bidorrina bihi min ahadin illa biiznillah. Maaf sekiranya saya tersalah baca, terkurang huruf, terlebih makhraj, tidak ngam tajwidnya, saya mohon maaf. Ya, sebab saya bukan guru mengaji, tapi insya Allah saya juga berusaha untuk membetulkan bacaan. Oke, ayat itu memberi informasi dengan kita bahwasanya sihir-sihir itu tidak boleh memberi mudarat kepada kita manusia nih. Tidak boleh memberi mudarat, tidak boleh memberi kebinasaan, tidak boleh menyakiti, tidak boleh menganiaya, tidak boleh mengganggu kita dengan sihir mereka itu, melainkan itu berlaku atas izin serta kehendak daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi maksudnya dukun-dukun itu mereka tidak kuat, bomoh-bomoh itu mereka tidak kuat. Mereka menggunakan sihir-sihir mereka untuk menyakiti mangsa, menyakiti seseorang itu. Sekiranya sihir itu berlaku, itu bukan dikarenakan oleh mereka yang mempunyai ilmu yang kuat, mempunyai setan yang banyak, mempunyai jin khadam yang banyak. Tidak. Itu semuanya berlaku atas izin dan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Allah yang berkehendak. Bagaimana pula Allah berkehendak untuk menyihir kita? Itu persepsi yang salah. Maksudnya, adapun sihir yang ditujukan kepada kita itu tidak lain tidak bukan hanyalah ujian. Allah izinkan sihir itu tembus ke dalam jiwa kita. Allah izinkan sihir itu masuk ke dalam jiwa kita agar apa? Agar kita makin dekat kepada Allah. Sekiranya orang yang beriman kena sihir, itu tidak lain tidak bukan, itu cara Allah untuk mengangkat darjat kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah, subhanallah. Begitu. Sekiranya orang yang kurang beriman, bukan tidak beriman, kurang beriman kepada Allah, lalu terkena sihir, itu tidak lain tidak bukan ujian Allah kepada dia, agar dia makin dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ternyata benar. Itu kita tidak sangkal dan kita tidak nafikan. Betul.
Ada beberapa orang pesakit yang kita jumpa yang dulunya tidak sholat, yang dulunya tidak tutup aurat, yang dulunya tidak hafal istighfar, yang dulunya jarang berselawat, yang dulunya tidak menghafal ayat surah Al-Fatihah, yang dulunya tidak membaca Al-Quran, ketika kena sihir, ketika sakit, ketika ianya menderita kerasukan, kesurupan, sakit yang lebih-lebih menderita, susah mau tidur dan sebagainya, alhamdulillah ala kulli hal, akhirnya setiap subuh jam 2, jam 1 mereka akan bangun untuk sholat tahajud. Gara-gara apa? Gara-gara mereka terjaga dari tidur. Jam 2 terbangun sendiri. Perasaan tidak enak, perasaan gelisah dan sebagainya. Akhirnya mereka sholat tahajud. Dengan mereka sholat tahajud, mereka sudah berusaha untuk mendekatkan diri kepada Allah. Yang dulunya tidak selawat, sekarang sudah selawat. Sebelum disihir, tidak menghafal Al-Quran. Setelah disihir, menghafal Al-Quran. Yang dulunya tidak menjaga air wudu, setelah disihir, menjaga air wudu. Yang dulunya tidak sholat, sekali kena sihir, ternyata sholat. Jadi itu ada ujian berupa sihir, dan di belakang kemudiannya ada hikmah yang Allah selitkan. Masya Allah. Ini sangat-sangat luar biasa. Ini banyak berlaku, saudara. Banyak berlaku. Yang dulunya orang cakap, jahil-jahil, tidak sholat. Yang dulunya orang cakap, tidak selawat, tidak zikir, tidak sembahyang tahajud dan sebagainya. Sekali terkena sihir atas izin Allah Ta'ala. Allah izinkan sihir itu masuk dalam jasadnya. Sebab ada orang dengki sama dia. Akhirnya, Masya Allah. Masya Allah, subhanallah. Akhirnya, sholat. Akhirnya, zikir. Akhirnya, salawat. Akhirnya, puasa Isnin Kamis. Akhirnya, tahajud. Akhirnya, duha. Maksudnya, bencana ujian yang datang kepada kita ini tidak lain cara Allah untuk kita dekat kepada Allah, untuk kita mengadu kepada Allah, untuk kita bersujud kepada Allah, untuk kita kenang nikmat-nikmat Allah. Masya Allah. Tabarakallah. Subhanallah. Ini nikmat-nikmat Allah. Fabi ayyi alahi rabbikuma tukadziban. Nikmat Tuhan mana lagi hendak kau dustakan? Allah sudah bagi kau nyawa, Allah sudah beri kau jasad, Allah sudah bagi kau roh, Allah telah bagi kau jiwa, Allah bagi kau mata, telinga, hidung, kaki, tangan, perut, usus, hati, urat syaraf, otak, bulu mata, bulu kening. Boleh Allah beri kita kudrat berjalan, pergi mana-mana, pergi kedai, bangun tidur, apa semua. Nafas kita Allah yang atur. Perjalanan hidup Allah yang atur. Kuku kita memanjang Allah yang atur. Semua Allah atur. Semua Allah berikan kepada kita secara percuma. Lalu Allah sindir dengan kita di surah Ar-Rahman. Fabi ayyi alahi rabbikuma tukadziban. Nikmat Tuhan mana lagi yang hendak kau dustakan? Allah sudah beri semuanya. Allah yang jaga napasmu keluar dan masuk. Urat saraf-sarafmu Allah yang atur. Sambungan urat-urat sarafmu Allah yang atur. Tulang belulangmu Allah yang atur. Seluruh pekerjaanmu Allah yang atur. Seluruh pergerakanmu Allah yang atur. Termasuk juga jodohmu Allah yang atur. Ajalmu Allah yang atur. Engkau lahir di muka bumi ini Allah yang atur. Rezekimu Allah yang atur. Qada dan qadarmu Allah yang atur. Seluruh pekerjaan kita di muka bumi ini sudah Allah tetapkan. Tidak ada satu pun Allah minta bayar, melainkan Allah perintahkan kita untuk sholat, tanda kesyukuran kita, tanda pengabdian diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, begitu. Jadi, masuk balik ke isi kita, isi. Malam ini kita ditemani dengan air putih. Biasanya kalau saya menyampaikan motivasi, kadang-kadang saya haus. Orang-orang bujang haus. Masya Allah. Oke. Ada beberapa poin yang saya ingin sampaikan. Kenapa kita terkena sihir. Yang pertama adalah dengki. Nah, idza hasad. Kenapa kita terkena sihir?
tidak lain tidak bukan adalah dengki. Nah, kan? Perhatikan ayatnya, perhatikan. Kalau saya salah, mohon dibetulkan. Dan mohon dibetulkan dan diperhaluskan. Kata Allah dalam surah Al-Falaq, "Wa min syarri naffatsati fil 'uqad." Dari hembusan-hembusan tiupan-tiupan. "Wa min syarri naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad." Hasad. Orang nih, kalau sudah dengki dengan kita, dia sudah hasad dengki, tidak suka nampak kau senang, tidak suka nampak kau bahagia, tidak suka nampak kau aman-aman, tidak suka nampak kau sejahtera, tidak suka kau nampak hidup mewah sama anak, bini, suami, dan sebagainya, tidak suka kau nampak ada kereta, tidak suka kau nampak bahagia, tidak suka kau nampak ada kedai. Salah satu caranya untuk menjatuhkan kita tidak lain tidak bukan sihir. Sihir dia agar dia menderita. Sihir dia agar dia sengsara. Sihir dia agar dia jatuh daripada pekerjaannya. Sihir dia agar bisnisnya, perniagaannya lingkup, gulung tikar. Sihir dia agar dia sakit, menderita, bahkan mati. Sihir dia, saya tidak suka nampak dia bahagia. Sihir dia, saya tidak suka nampak dia hidup mewah dengan suami dan istrinya. Sihir dia, saya tidak suka dia banyak kereta, rumah mewah. Sihir dia. Itulah kata Allah, idza hasad. Idza hasad. Dengki yang lebih-lebih, iri hati yang lebih-lebih, dendam yang lebih-lebih. Nah, itu kenapa kita disihir. Maksudnya, kenapa kita disihir? Kenapa? Karena kehidupan kita telah mendahului kehidupannya. Maksudnya, kehidupan kita lebih baik daripada dia. Sehingga timbul perasaan idza hasadnya itu mengakibatkan dia melancarkan serangan yang luar biasa agar kita kaku, agar kita tidak melakukan pekerjaan kita sehari-hari, agar kita di rumah sejaklah. Sampai bila-bila di rumah. Sedangkan manusia ini syariatnya kena bekerja. Manusia ini syariatnya kena makan. Manusia ini syariatnya kena bekerja untuk mencari nafkah. Jadi kalau di rumah sejaklah bersakitan, kemudian pergi hospital tidak boleh ditek. Ditek lah pula, pandailah pula cakap orang putih. Masya Allah. Pergi hospital tidak boleh kesan. Apa sakit yang kita alami? Caranya macam mana? Mau diruqyah, bos. Mau dirawat Islam, bos. Barulah insya Allah, barulah akan terungkap apa sakit yang kita alami. Jadi poin yang pertama adalah idza hasad. Tidak suka melihat kita bahagia, tidak suka melihat kita sejahtera, tidak suka melihat kita aman-aman, tidak suka melihat kita damai-damai. Ini pertama, idza hasad. Yang kedua yaitu dendam. Dendam kasumat, dendam yang berlebih-lebihan, akhirnya memakan diri. Tidak tahan dengan melihat orang bahagia, aman, damai, sentosa, dan sebagainya. Akhirnya dia melancarkan serangan berupa sihir. Sihir ini terbahagi kepada banyak jenis sihir. Tapi malam hari ini kita bahas tentang topik kenapa saya disihir. Kita bahas itu saja. Insya Allah, kalau saya sehat, saya aktif, insya Allah saya akan buat video-video yang seterusnya. Asalkan jangan bosan. Asalkan terus support saya dengan mensubscribe, tekan butang lonceng, tring-tring. Luar biasa. Oke. Yang kedua adalah dendam. Dendam tidak suka. Dari bangku sekolah, oke. Dia nampak kita sudah ada kemajuan, sampailah kita kawin dan besar apa semua, akhirnya dia menyimpan perasaan yang tidak senang. Akhirnya untuk cara macam mana tidak ada persaingan antara kita dengan dia kirimkan kita sihir. Karena apa? Dalam dirinya sudah ada dendam yang tidak boleh dipadamkan dengan air. Kalau api masih boleh dipadam, kalau dendam tidak boleh dipadam, bos. Tidak boleh dipadam. Sebab sudah ada syaitan dalam dirinya. Kan syaitan kan dendam sama anak cucu Nabi Adam. Nah, kan dia diusir dari surga. Kemudian syaitan berjanji untuk menyesatkan umat. Akan menyesatkan cucu Nabi Adam. Akan dia sesatkan umat Nabi Muhammad daripada segala penjuru.
Nah, ini janjinya. Dia sudah minta mohon kepada Allah agar dipanjangkan umurnya, agar dia boleh menyesatkan umat-umat manusia yang ada di muka bumi ini, agar sama-sama masuk ke dalam neraka sama-sama dia. Masya Allah. Summa na'udzubillahi min zalik. Nah, yang kedua adalah dendam. Dendam ini sangat-sangat bahaya. Dia boleh buat apa-apa. Dia boleh tabur fitnah sama orang. Konoknya begini, begini, begini. Macam-macam yang berlaku. Nah, jadi elakkan. Jangan ada sifat dendam dalam diri kita. Itu akan memakan diri. Dan sangat-sangat berbahaya. Itu orang yang dendam dalam dirinya tidak akan bahagia hidupnya. Orang yang suka berdendam hatinya akan menjadi hitam. Hatinya akan menjadi kotor. Orang yang suka berdendam mukanya akan bertukar menjadi warna hitam yang sangat menyeramkan. Bahkan orang yang suka berdendam ini mewarisi sifatnya setan. Thumma na'udzubillah min zalik. Nah, berapa sudah? Yang ketiga yaitu sakit hati. Dendam itu lain cerita. Dendam itu dia menyimpan perasaan yang dulu-dulu. Nah, sakit hati ini pula lain lagi dia punya cerita. Sakit hati ini apabila dia tidak dapat membalas kau punya perbuatan. Dia tidak boleh tumbuk kau. Dia tidak boleh pukul kau. Dia tidak boleh bunuh kau. Dia tidak boleh langgar kau pakai kereta. Sebab kalau dibunuh, nanti akan jadi kes polis. Nanti kalau dibunuh, nanti akan disiasat. Nanti kalau dibunuh, kalau kedapatan kita membunuh, kita akan naik mahkamah. Tapi dengan melakukan sihir, tidak ada orang boleh tahu, bro. Itu. Kalau disihir, tidak bukti, bos. Kita tidak bukti menuduh si Anu membuat-buat kita. Tidak bukti, bos. Bahkan, kalau kita tuduh si Anu yang membuat-buat kita, tanpa bukti yang kuku, itu akan jatuh kepada fitnah. Bahaya. Tidak boleh kita sesuka hati menuduh, si Anu yang buat-buat aku. Si Anu. Tidak boleh, bos. Karena ada bukti yang kuku. Apa buktinya? Contohlah saya datang ke rumah perempuan. Nah, perempuan lagi. Datang ke rumah perempuan, kemudian saya bawa bungkusan. Kemudian saya tanam depan rumahnya. Lalu dinampak oleh tuan rumah yang saya membuat perkara itu. Pada waktu-waktu macam jam 2 subuh, jam 3 subuh. Jadi itu kan sudah meragukan. Apa dibuat oleh si bro ini depan rumah saya? Ada apa ini? Ada bukti. Yang kedua, saya dulu tidak bengam sama kamu. Tiba-tiba saya baik bagi makanan apa tiba-tiba. Kemudian itu makanan setelah dimakan, orang yang makan itu ada tindak balasnya, mungkin demam atau sakit bahkan sampai tahap mati. Itu ada bukti. Oh, si Anu bekas bagi saya makan dan sebagainya. Ada bukti. Kalau hanya setakat bukti-bukti yang remeh-remeh, enggak payah, enggak perlu, itu akan jadi fitnah. Jadi yang kedua adalah sakit hati. Sakit hati nampak kita bahagia. Ini merujuk kepada poin yang pertama. Tidak mau nampak kita bahagia, sejahtera. Tidak mau nampak kita aman-aman. Memang dendam lah. Memang sakit hati ini luar biasa. Oke. Tidak mau nampak. Dia tidak mau nampak kita bahagia. Dia tidak mau nampak kita sejahtera. Dia buat seperti itu agar memuaskan hawa nafsunya. Ketika kita menderita, dia senang-senang ketawa, saudara. Tapi dia lupa di akhirat, dia tidak terlepas. Masya Allah. Dia lupa di akhirat, dia tidak akan terlepas. Percayalah. Kau menang di dunia, kau tidak akan terlepas di akhirat. Ingat itu. Terlepas kau di dunia, bro. Di akhirat kau tidak akan terlepas. Di padang mahsyar Allah kumpulkan kita semuanya. Daripada umat Nabi Adam. Sampai 25 Nabi yang wajib kita hafal. Yang wajib kita imani. Kemudian ada beratus-ratus lagi Nabi yang di luar lagi yang kita tidak tahu. Itu akan dikumpulkan seluruhnya umat-umatnya. Termasuklah kita umat Nabi Muhammad SAW. Masya Allah. Dikumpul berapa triliun. Masya Allah. Saya pun tidak boleh sebut dia punya angka-angka. Itu akan dikumpulkan di padang mahsyar.
yang luar biasa. Ramainya orang pada saat itu akan ditanya satu persatu, jangan main-main. Jadi kau zalimi orang di dunia, kau aniaya orang di dunia, kau fitnah orang di dunia, kau tidak akan terlepas di yaumul qiyamah, di padang mahsyar, di hari pembalasan, di hari penghakiman. Kau tidak akan terlepas, percayalah. Terlepas kau di dunia, di akhirat tidak akan terlepas, bro. Tidak akan terlepas, sis. Tidak akan terlepas, bro. Sekarang jam 4 lebih sudah. Oke. Nah, yang keempat. Yang keempat adalah disuruh. Nah, ini disuruh. Disuruh nih. Yang pertama adalah idza hasad, dengki iri hati. Yang kedua dendam. Yang ketiga sakit hati. Mungkin kita olok-olok dia nih, kau nih dasar perempuan jelek dan sebagainya. Akhirnya dia mengambil langkah yang paling-paling brutal, ambil sihir supaya kita makan balik kita punya cakap itu. Akhirnya kita pun jatuh cinta dengan dia, membabi buta. Nah, rasa kau, babi pun tidak buta, kau yang buta. Yang keempat adalah disuruh. Dukun itu disuruh untuk mengguna-guna kita. Kenapa? Sebab dia untuk memuaskan hawa nafsunya. Disuruh. Dukun kan hanya mencari jalan bagaimana untuk mencari nafkahnya. Orang cari nafkah ini berbagai cara. Ada yang bekerja sebulan, ada juga orang yang turun kerja gaji sehari. Sementara dukun-dukun ini bekerja untuk memenuhi kehendak pelanggannya, yaitu melancarkan serangan-serangan gaib. Nah, melayani. Saya datang ke tempat kamu ini, Tok, sebenarnya untuk saya mau kasih kena bah dia ini. Kenapa itu? Dia jahat sama saya, bah. Dia tipu, dia cakap dia cinta sama saya, tapi dia bercinta sama orang lain. Jadi macam mana? Coba kasih kena lah dia supaya dia teringat sama saya. Nah, kalau dukun yang beriman, dia akan tanya, kamu ini sudah berapa lama bercinta? Itu dukun-dukun yang beriman lah. Tapi biasanya dukun-dukun beriman ini jarang dijumpa. Dia akan bilang, oh boleh, gambarnya bagi, nama penuhnya bagi, nama mamaknya bagi, tarikh lahirnya bagi. Nah, siap-siap kau, bro. Jadi, keempat-empat isi yang saya sampaikan ini, idza hasad, dendam, sakit hati, disuruh. Keempat-empat ini adalah lahir daripada poin yang pertama, yaitu idza hasad, dengki, iri hati, tidak suka nampak kita aman, tidak suka nampak kita sejahtera, dia lebih suka kita menderita. Nah, itu. Jadi hati-hati. Hati-hati di dalam kita berkata sama orang. Boleh jadi kita punya mulut ini akan menjadi sebab dia sihir kita. Mungkin kita punya mulut tidak ada filter. Bagus lagi air kuko itu ada filter, ada penapis air. Jangan sampai kita punya mulut tidak ada penapis air. Mengakibatnya orang sakit hati. Lalu dihantarlah sihir agar menjadi pengejaran bagi mulut-mulut kita, mulut-mulut bau longkang. Nah, sudahlah tidak berus gigi, kuat lagi mengumpat, suka lagi membawang-bawang, akhirnya berjumpa dengan orang yang ada ilmu, berjumpa sama orang yang ada sihir, lalu dihantarlah sihir agar mulutmu diam, agar mulutmu jangan berkata pasal orang. Mulutmu itu dibuat untuk berzikir, berselawat, berdoa kepada Allah. Bukan untuk menyebut orang punya keburukan. Mulut yang kita ada ini Allah cipta untuk berzikir. Untuk berzikir kepadanya. Untuk mengesahkan kepada Allah. Untuk berdakwah, untuk bersalawat. Sucikan mulutmu untuk zikir dan selawat. Serta berdoa untuk kebaikan-kebaikan. Bukannya mulutmu justru dibuat untuk menyebut orang punya keburukan, membuka orang punya aib, menabur fitnah. Ini pantas saja mulutmu disihir. Pantas saja kau disihir sebab mulutmu tidak kau jaga. Nah, ini. Jadi, perhatikan mulut, perhatikan tingkah dan kelakuan kita agar tidak orang dengki sama kita.
Nah, saudara, zaman sekarang ini kita bagus, kita jahat, tetap orang akan buat hal sama kita. Jadi, biarlah kita bagus dan disihir. Jadi kita bermaruah. Kita orang bagus, lalu disihir, tidak apa-apa. Kita bermaruah. Nah, yang tidak bermaruah itu, sudahlah kau jahat mulut, kau disihir lagi, nah rasalah kau. Begitu, saudara. Nah, jadi inilah seingat saya perkongsian saya di subuh hari ini. Masya Allah, seperti di Kundasang. Malam ini saya pakai, subuh ini saya pakai jaket. The North Face. Jaket ini dalam bahasa Inggrisnya sweater. Masya Allah, pandai pula cakap-cakap orang putih. Nah, saudara, kita sudah di hujung rancangan. Saya akan berusaha untuk upload video kita setiap masa. Insya Allah, saya ini kesibukan gisian, banyak rawatan, ya kan? Tak apalah. Dalam kita merawat, cari jodoh lagi. Luar biasa. Nah, saudara, baik datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala, buruk datangnya daripada saya pun masih belajar lagi. Jadi banyak, tapi walau macam mana pun semangat tetap ada. Steady bro, semangat tetap ada, berjuang untuk mengajak umat kepada kebenaran. InsyaAllah, sebab dakwah itu syaratnya bukan ustadz, dakwah itu syaratnya bukan ustazah. Dakwah itu adalah kewajiban semua manusia. Semua umat wajib untuk berdakwah dengan pelbagai cara. Asalkan tidak memesongkan akidah dan tauhid seseorang. Begitu. Ya. Jadi kalau ada tersalah cakap, terkasar bahasa, mohon ampun dan mohon maaf. Ya, manusia tidak lekang daripada dosa. Kadang-kadang ketika berhadapan dengan kamera begini, kadang-kadang syok sendiri. Syok sendiri. Kita tidak boleh berceramah di masjid. Kita tidak boleh berceramah di dewan. Ini saja cara kita untuk kita berdakwah, saudara. Ini menyampaikan motivasi agar memperlakukan umat dengan baik-baik, menyampaikan ilmu yang benar, ya, bukan mengajar kebatilan, ya kan? Oke. Jadi, jangan lupa untuk subscribe, like, komen, dan share video-video ini agar bermanfaat selama 32 menit. Ya, kalau betul. Kita punya rekaman pada malam hari ini. Oke. Jadi, insya Allah, jangan lupa untuk komen. Ya, komen Anda bermanfaat. Mana tahu ada ide-ide yang mau disampaikan. Jadi, bolehlah kita akan bahas. Insya Allah. Oke. Perkuatkan tauhid, waspada akidah. Perkukuhkan akidah, perkuatkan tauhid. Insya Allah. Saya punya anak buah datang sudah. Dia mau kemas sudah nih kamera-kamera semua nih. Jadi saya pun undur diri. Jadi insya Allah sampai berjumpa di lain topik dan di lain waktu. Insya Allah jumpa lagi saudara. Barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.